zoo na, nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tug, nej caum caum saib kuv na. Wb ib niam ntxhais ces wb mus de tshuaj yij na. Wb mus de tshuaj yij ces tsam no yuav tsaus ntuj, wb de de tag ces wb ho los yos ib qho tshuaj siab nyuj na, ces muaj ob peb tug viv ncaus lawv hais tias lawv yuav no na ces wb los de ib qho tshuaj siab nyuj tab sis mas yuav tsaus ntuj lawm. Tag kis no ces wb tsis thaij na. Ces tsam no wb los saib kuv cov haws na, saib fab li cas lawm no ces wb los txog no ces muaj muaj cov zaub no na, muaj muaj cov zaub no na ces kuv tus ntxhais ces nws dhia ceev tiag tiag li na. Dhia ceev tiag tiag li ces kuv tsis pom nws ib pliag qab li na. Nws los ceev tag kawg li ces tib pliag xwb nws los hlo ib tsuag lawm. Ho kuv ces kuv tseem mus saib kuv cov teb haws ces kuv tseem saib haws ces kuv los txog ces kuv tus ntxhais nws twb los de tau npaum no zaub na. Ces kuv ho los los qhov nyuag no, qhov no xwb na, txaus ua hmo. Koj de ceev heev. Puas yog? Kuv tos kawg mas, kuv tsis tos kuv yuav mus tsev ib leeg no. Yuav tsum tos ob leeg tuaj ua ke mam mus ua ke hos. Los mus ntau ntau lawm es kuv mam nrog koj noj koj cov xwb os. Kuv mam nrog koj noj koj cov xwb os. Koj tab tom ua dab tsi os? Ntim zaub los? Koj ntim zaub es hauv ko yog dab tsi os, hauv lub hnab ko na? Zaub hab xwb puas yog? Kuv tus ntxhais cov mas nws de laus tiag tiag. Wb cov qab hnab yog tshuaj siab nyuj na. Cov saum no ces yog zaub. No koj saib kuv cov kuv de mos ib yam no. Txais rau koj. Cov ua ib plab. Cov phooj ywg, wb niam ntxhais tuaj de zaub tuaj nrhiav tshuaj na. Leej twg yuav cov, leej twg yuav cov muas thij na, cov no yog muas thij liab na. Wb tuaj ces wb yuav tsaus ntuj ces wb maj maj na, tsam no twb yog yuav muaj 6 teev lawm na. Wb maj heev wb yuav rov qab mus tsev, ces wb tsis khoom thaij li. Ces tsam no wb los txog ntawm teb haws no ces wb los saib haws no thiab wb los de qhov zaub no coj mus noj ces wb mam los thaij no xwb na. Ho cov no yog txiv khawb, cov no yog txiv na. Kuv tus txiv ntxawm, uas tus txiv ntxawm yau kuv txiv na. Ces wb yuav mus tsev lawm na, mus txog tsev tshuav dab tsi no mam li yees rau nej saib na. Li ntawd xwb os, ua tsaug ntau uas nej cov phooj ywg txhua leej txhua tug, nej caum caum kuv thiab os, thov nej los txhawb nqa kuv thiab, los txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube uas Ntxooj Muas na. Ces sib ntsib dua os.